pasal tharo zika then nga na ziak tu zawat namte zika chu thong lian alubung kar chuan ading ka kha a an pasal tharam chuak ho lam mel ran chung chuan tungeron chuak le don cheu in lalpalu kan lak lo na tur tunge a chan soi thei om cheu le in soivat lo chuan alu khi ka khai bel don ania in pasal thalu bula hian ati lai mek chuan mani pa te thlawang haungam lo tur e ma doi kan ilove ti a soi zo chi chu zona chu lo pen chuakin e khai nunglama tangin ka oi to lowa kan tian eng chu natura thi tu ramin kalsan lai kha ila ria em ti khan naturin mulum ro se kangen muden na kha adam pui don chuang lo ti amin kalsan lo khan kalu lata ulani tur feamin chun tu khan pial rala alo ngak tong che in ring ro le i thian pa khan re alo ti to lu tukang che ti pa chuan amilu lak chem chu ahum nget sawa lalfa pa chuan makti in ama ading patesa nget mel tak chu ayan tlok maya ipalu la tur le kan mi ta ruai ho tur local kan ni min dang thei lawang zona chuan ati zom zata chuta an lalfa pa chu thin rim meng vual cha tap chung hian kudle lama a fei hu min akudle lam chuan milulak chem lian tel tol chu hum chung chuan aron ve tranta chuti lai tak chuan an lalpa sui lian chuan tlangwal te u bo huk ro le tin aron au tamaya chu vele ji ka chu zona bula dok phei jok pa chuan local tak te u khai kan mulai hup angot chu kan ni hau lawang le ti pa chuan a chem hum that sau pa chuan a thian pa chu aron thlop ve zata dang lian chu eng tik lai khan nge alo zun thak po riat lo hian a thian te chu aron thlop ve zata lungthu anga dingin in hnung chon zong chuan an in veng ton ta thap mai le lalfa pa po chu ron pong por thar ve le a lalpa sai lo thanga ngai dan ani ta hau lo mai le lal sui lian a tuk ziala aron hnu thak pa chuan a tha e kan soi fel vekang tuma kan bang thei lo ani hi he in dona hian in dona muala tang ve in i han soi fel teang in chung lama om khan hey lalpa banglaya chem kharon the thak sakro ule ti pa chuan mual lai a chuan anor lut ve tamaya a hnung khirna chu zai chat ngalin a chem an ron the thak chu char tur chuan ati zom ngal zata chutiang e malal doi zep in malbe tur po boron tir tum tlat mai ifa pa nung damin om se i tv nu ngange min ron run ni kan fanu fapa engzan nge in tha engzan nge sala in kai kan nu kan pa nen lam ngoi tak ro ka hal dar le don cheu ati lai chuan an valu pa chu lal sira chuan aron ding hal zat boka suilian ala ralu lo khai fo to vertherna wanga an lal phiar ruwa lala in siam ta khania khokhat daingul ni thin kha ani sa ve shima poi hola an buzol hum him tumin zambik su lusei hola phubalak tuma lal howaram mu ni bok anin machon taran mai poi hola atil tam lam ti taka zambik heksu lal sailo thanga chuan khaile ti le malam pana dok chua zok pa in suiliana lu chu thlolop tum hian a chem chu avai chu ngal zok maya ma se tuma fu bik lo top mai ji ka chuan alama anvalu pa ron pete khat chu ne takalo chel din pa hian liaminayem alo ti ngal zata valu pa chuan neilove lungkara phrual pekalo mole tile malam pana dok le ngal zok pa chuan a fei hol dok ngal zok chu aruala zona chuan poi mel che ho ti pa chuan a chem chu avai chu ve ngal zok mai boka a chem chu lalfa pa chuan lo dang tlewin aron violet ngal zok mai boka atum chu fu bik lo ji ka chuan tlem han hnung tol pa chuan zona hne na chuan tlan phei zok pa in kan ma mi te dul zon ve avai ngekila kan thelani po in malama min lo be tur anom lo so kan tum kan thelta kale in siam ram na hun kan la nei don so ti pa chuan khaile ati rual chuan an dok chuak dun ta zok maya an che dan chural ho lo rin dan ni hek lo le ron pom chilan tum ni anga in an lo in siam ram ve ngala ma se an rin lo dan in thila thlengta ji ka te thian dun luper lopasa an tum kha
an cheman vai thlon ti an hriat rualin an dul ne matangaril lo lor pur chu lo dom pe tum chuan thing thi nok chungin an pum dom chung chuan an kun ngaya ji ka te in siam rem lo hoi letin an tuman thel lo ti an hriat chuan dok le zokin an lu chuan choklir ngal nola zona chuan aveilam sira room hok a hriat chu mel zokin an valu pa fei poi pakhat thin nu na lut lang zoka mu chuan akiai saka ji ka chuan in hliam le in chana hlawm mai ti pa chuan dang liana sa lo tum mek tu chu aban bula loi sak zokin engma soina man om hek lo le alu chu malama uai nop khop chuan asa zui ngal zata chuti lai chuan zona chuan abula feilet reng chu charin lal sui liana kaiza chuan a han vai ngal zoka anati atre that khub dur sui zawa chuan lal sai lo thanga chem phezok chuan sui liana taksa le alu chu inzom le ngai to lo turin ati rang nola afapa inaron mu chu aron tlandok zoka sailo thanga lu chok tuma aron in siam rem chu dang liana chem phezok chuan atuma thul tir chiang hle mai adar chu kau hokin leya chuan a thing thingal noka lalpa chuan anaw teril ru hretakin lalthisen kai chu akutani ti hria in ama asuiliana fa pathing thi kur ngat chu alu atan zui ngala an melma te che tho thei anom to lo ti an chian nu chuan lalpa chuan valu pa le dang liana chu mo la tur le atul angte ngai tu fel tur chuan atia raldan kho hoin an lalpa le an pasal tha te le an tlang walte khuwa ang maya an nei her se zol tlang walte an mu chu an hlim hle mai valu pa le danga po chuan khokang bang chu hal velo mayang ei tur dap nan mangro se ti in an ril ru chuan siam fela lalmuala chuan an mi man te chu khal khomin mi pa kum upalam le nu naw ti lo chu an hnung khir vek thunga dangliana chuan salatang ho hne na chuan ole ha dam deuh le thlamuang khan omra u khai alo ti ve mola valu pa chuan tlangwal som ni chu faisa le sarep an muang angle an thei anga tam la khom tur chuan atira tlangwal dang som zet thlang chuak le in ro hlu la khom tur chuan ati zom ngal zat boka lalpa chuan lalfanu le afanu bula chuan va phein in do le in runte mi nei sum i taril rukal diklo howa wanga an torna te poyati zia chu awa phun pui ve supa nakina chuan zi kale zona thingbuk nuaya an lo ti chu va po in thut munarem ve ta a lalpa chuan hoi kual pa chuan in do le in run vak hi chu thil tha chu vanilo emo ti pa in kan nau pan laya ka sairo kher kha pasal tha du thana min siam sakha ania kalom zia kho ti pa chuan zi ka chu amel zawa ke ai ma khani mang thiam thin kha ania atile supa zona chu lo tong ve vatin khang ni te khangai om thin mange tuna chuan lalpa ti a ko ngai ta a sai nam nga a thin kha lalpa ti ngai ta ania ti pa chuan anui ka zi ka chuan zolbu kamutlar thin kha din huna va in thlau ta em tuna chuan du huna kan lu po tan thei ini to ania an ti le zat zong lalpa in sum thei ta bik lo chuan ohoho min han ti dan vel chu min va deu ve ti le zi ka bo thluk chu arwala zona chuan ole ka sep hung pachal tang ro ti pa chuan lalpa ngum chu alo hiat ve nen thlan tlap hung chuan an in chaya ato pa chuan an nui za in sum theilo chu an nui chuak le ta hoka vom rang lue samzial zi kan a choka a sam lo tla a che zonga in thing par su thin le a sam tron tham to lo ti hriat zeta an hoi tum vel mel chu zona po chuan lo soi chuakin pumdom meu chuan an nui le ta anila taka te atanga in zui muthun chawa in then arem na bera cho po bar mai thin thing noi fom rual an ni po lalfa pa ni wanga ol velo omzia an thil po ka thien ten an fom ve alom ti a fom ve tlat lalpoin nui huwa ti ve mai ro se ati kha ani ve renga
zolbu ka kaya tanga fathang rin ringot nuam tilawa thlo malangat kha ani ve a koi kom thin ang thapa tang rual le thing noi an fom laya keite volum kha an ni a anin ngai thin hle reng ani chutia an han in buan vel chu an khomi te mak ti ero ani lem lo an mu fo dan ani tlatalom valu pa chuan lalpa kanin pe ye aron ti ta ka chuan ole chuang ngal mayang u ma se lokin tile lalnu lam chu apana tlangwal nung khir pakhat chu phelin I thian te kha phel ro le thisena luang tam tok to e ti pa chuan lalnu tu ma sala kan kai lowang kan khua chu mula in tor hi na sai ti bi kher om love ron erlet le in tu mani chuan tun ai hian anasa ang tile in herarul ngala minron zui lo tur le dai po wa khleng lo turin ka cha cheu ne ro se nun thal hel chuan ka thu pom mai kha afin thla kang ti pa chuan ma ruain khua chuan chu san ta thlia ya an hlim boka an pem le hliam nei te chu an thra chang le wemo ti mai tur hian phei khai jang wa hian an kal thau hloma zau pui lama chuan an in chom thladia dia thaman thlen don na ya chuan an han ku raya chu vele tham sira tang chuan pi rowi te nu fa le zaliana te chu an ron dak rual thota an khomi salatang te an lal ho an ron in zui dia di an mu chuan mei chepani chu loma wanga ta nui chung hian ban an lo vai velap lapa thaman ron thlen chuan kum u pa deule hliam han tuam than ngai chi ho chu achunga an lu tira abak chu pona chuan bek te zar chop turin an phele sanga eyan lo rel fel diam na atlem dewa wang chuan cho chum te chu an siam bel sok boka tuilum nen chuan hliam te chu an silfa ya rin ain an lo hliam na lutuk lo hlawa lalpa le ji ka te ho chu hliam te naw an nei thlua valu pa le dang liana ero an ban bul vun pui chat hokin feinu ma an nei ve thunga ma se na nei mel an put lo mai ba ka an che chu ati buai lo reng chu makan ti hlom hle a hliam nei ho chu tuiluma silfa in ram hul dam doi te chu an bela lal le pasal tha teril ru chu abuai hle mai chutia ral rama in zui du mai chu dik theinan resi lo mun rem chang mela chutan nu chia chin nei mai chu tha in an theta a silai fung ruk ngot mai an khoma feile thalte milulak chemle kol nam ta chu an da khom ru maya nauril tram vela chuan tuk chuan an rel bel chu an pe fel thei ta rama pur el evin cho chuan eya cho le sa du to ka an han eile ta chu sala an ruai lo ho le ta chu an lom hi azuala za po don lo hian an eitan tan mai ani vai bel te an zuk zo nu chuan korpui khopana chuak tur chuan anin siam sanga lenglen ar khuana chuan thlen man anin ringani ma se ji ka chuan lalpa hna chuan hei zan kan mu me umang silova zanina kan valu chil le ngal chuan kan tlangwal te tha a khau thei lo hlau da ange zanin chu heta hin riakila khomi ten kan vauna kha an pal jam ngam karing lova muang lein kan mut thei karing zan riak fai sala kan nga zan som tla kan nei dule sarep kan phan takin zona nen tlangwal pani nen therlo dapin kan han chu ka nge zan ri ai ma let man turin ti pa chuan zaliana te thian dun le zona chu an mit mei rala an ni po chuan in siam sanga lalpa chuan zaliana te thian dun chu an silai man sa chu pu ve tur chuan alo ti ve vat boka zaumong luite kam zel chu zo thlain marlam mual chu an zo chowa thuipo an lakal ma chuan silian vak lo hi an po hlol maya reipo an la thut ma in an thlang lama tang chuan thom ri le rak thin chu an ria ngoi renga chu laman mel reng lai chuan zuk lamam thadeu mai ma se zuk chal na zongin an ti don hau lo ti tur khopalian hi aron lang ta hlol maya ji ka chuan an tlangwal ruai te chu kap tur chuan an mit meya an ni chuan makti takin an pasal tha te chu an mel thunga zonan ake a zoite atlo deta a han mit mele nu chuan
zalian chuan asilai chu zoi muangin adara angata zukla zak do chutin wangin asilai chu apuak ta dur maya sajuk chu zuang zoka abula sia chuan tlulutin ake chu akhong ngal dat maya zalian alom lutuk chu tlan phei atum maya zika chuan loman vatin isilai khasole photla anman molutuk ngai love sa khaliam ringota ron thole thuta inti pal theiania chu wang chuan isilai apu zo thunle ngal vat turani silai muthun sanen panchau turani ati ta ka chuan zaliana meithai fa silai po duanga hum tur nei lo kha ania akut zala sa serzinga mi ahan tluveta mai lom lutuk kha achi ai vek hiani bermai chutia asilai te asozo chuan asaruang lampan chuan an tho chuak ta an vabi chian chuan alo thi chiang hle to hi alo ni zaliana chu alom hle mai la do cham tu ra an ti ta ka chuan ba nak hian a han cham zo thei ve ta rama alu le akhel chu an han phok loka an thian dun chuan thlama midang sa phurtur ko pa chuan an zon ho pa ngala dangliana bengwar tak chuan an thlanga thom chu alo hrevata thanglam ena a hoi vau lai chuan sajuk bob zona zaliana te thian dun a mu chu anui vara tlangwal ho chu zu chok tur chuan a hril ngal vat boka zalianan an chin te soi hnu chuan tlangwal saphur tur chu an liam ngal sanga in lama omin sareb na tur te siamin thingte an fombel boka mani to kan buai ve hlom hle mai lalpa in khun khan dewa an khopa ho a han kom te chu a thian te pani chuan midang mu lo tur hian an lo in siam siat kum thul an nui le ra thina zanria tui tak ei puar pengponga ti khom an ni boka atu te mai po chu an hun ton te in hrilin an rimam mam renga leng hon ar khuan ala hun lo dewang tia chuan valupa chuan hei vartiana chuak tur kan nia kan tlangwal te phei chural be zom tu rania mudlam hi ma ila tlangwal pani zela in kopin ralveng kan ding don nia a han ti dapa mutur chuan an siam ta sanga an lalle a upa sala an man an hruai ho tak te po an ti khun khan viu ma se pasal tha te thazar le ro re la an omlai ani boka mutur chuan upa pathum chu an in siama lalpa chu a thian te bula mutur chuan alo chuak ve boka an thian thum le dang lian ale valu panen chuan thingjung thlar bela thumu chuan an ral rel chu an soi sapa an chaw tlang bok ni turani reilowa an muhil ngala an han harmeu chuan pawalai deuh pathum omve salatang an hruai ho zinga mi te chu eirel chuan an lo cha sau to an tho sanga an munna te an ti fela mai te an han phi fel chuan tuk thuan ei chu an manani der mai an chin tur an hello nen ralbei tur te an lani bok nen chuan in ei fel vata thei ang to ka hla kalman chuan tuma tuk thuan te nei pur hnu chuan korpui kholam hoin an in chhir chuak le ta pasal tha te le an valu pa te chuan nu naw le upa ho lo tom hul na tur chu kalpa chuan an melpa vereng boka an kal zela ramri an thlen ma deuh chuan puk lian tak mai kor chung deuh mun ual au vak lova om chu zaliana ram thei vai chuan a mu hlau maya zika churon awlang langin akut chuan alo hui lau lava zika han thlen chho chuan ati zi hle mai heta chuan kan vai pon kan leng nge yang atual zola chu me chem na tur arem hle boxi korte tui hi kan lak lu sakanga thamuang devinan lo om thei don hi ti pa chuan midang ho chu lo chho ve tur chuan a ko ngal zata chuti rual chuan zalian tuilang na turi han siam teang ti le achak phul ro hung lampana kal chu arwal ngal zata reilawa puk sira chuan tui chuan ron kho thlen tir mai renga zona le danglian le valu pa le an lalpa chu tunge lo om puyang
tlangwal pahnih hian silai fung hnin en lo veng sela pavalai rual ho an om boka chem le fei an in daya oma zan khat bak kan kalsan don lowa engan lo ti em lo wang chu lalpa chuan ati sap sapa zi ka lo thleng thilom dan an lo hril chuan zalian ata thian dun hi lo om le mai te se an zuana zangin ramaka hruai ve fote an nia an thlamuan pui om berang ti pa chuan zalian chu a hui zawa thilom dan a hril ngal zunga thok lak hak pa chuan ole kan lo omange thlamuang deuh khanin kal don nia ati ve ta a lalpa chuan thinglian kho khaput ru an om em lawang chumo korpui hi an sei mangin an kho khan hi korpui ruam thuk rui mai hian a chun tlang vek maya chu wanga korpui mingpu po ni famiang khan dang jong turin hun kan nei tlem si an kholan theina emo an kholu khan ho te bi muman tura en laya kan nai anga yani ti pa chuan pasal tha ho lam chu a hoi pheya danglian a chuan in thian thum le valu pa le kein tlangwal som pani thewin howila kan tlangwal hruai holim ho hi chuan buk lo nga pui ro se zi kan en som ve ve kan ho thungang valu pa ho in lalin hup se a ma ang bok khan in sem darila zi ka ho te mei chu enga kan lo sai le ngau mayang chu nimin lama thalfang la kan rep fi man veka kan duanga tam man tura oma thalkha mana thang silayero atop khoka kan lek chuak chau donia ati lai chuan zona chuan thinglian ai khan an lian zoka chet kan lak thiam deuh chu ngai don ani tuna kan chuang ngal mai ani lo chuan khodaya zan in ria a naktu nga ni len kan ngai hlau da ange ti le tho chu arul nga la lalpa chuan ole in siamila zanria tur siam sa kan neya faisa pai kan ngai lowang khodaya kan in sem dar le don nia ati chuan an in siam ngal sanga korpui kholam pan chuan an in zui chuak le ta sanga an rilruwa an khomi sala an mante an lo that mayang ti le thinglian khomi zual ko an muman palang ti hlau renga kalan ni boka kalpon kalson ngiang mai ni sukchen velani chuan kholan theina chu an thleng mai renga zi ka chuan naizel teng u khai lu khan bi mu vat kan ngai do ne an kho thleng chural tan chuan khir tak tur ani don khi an lu khan renga boi thlak mel tat ati chura zona avamel chu meng bial kokin zona I thaim ivanom lo melve tiri a hriat chuan phuzokin darpui asuang tu naramatang chuan ahar zoka ka thalom kan ludan tur kalo ngai tu chiam lo mole tiba nak chung chuan zi ka chu aron mel zawa zi ka chuan zona ril ru tur om chu hrengalin kalisiam teng u kan duain kan tlai to mela chu ba ka ramwak nu khoi tongpal thei reng kan ni hria in phim khurna kha lo hlek suang cheu ati fia faka ma chu a hruai zom le ngal zata unaw mel hai vela chuan an khokot chu asir thing muna chuan an thungoi thap towa rin aya an lo ral muang le ral veng anom lo chu van nei an in ti hle mai renga ral veng sutlang tur chuan an kholu khan chu ral tan han sutlang mai chi ni mai lo chuan leng len ar akhuang ta ala lalpa chuan ole kan chafun te barila kan chol ha da manga zi kanen khothleng om dan kan han chuan ange chasual pal thei reng kan nia ti pa chuan a chafun chu a then ngal soka sajuk sarem ne napuar taka zanria an bar nu chuan meizuk siam ngam ni heklo le an thungoi thap maya an lampana local thom an hretatlat mai le ngoi rengin beng an lo do thap maya an lo nai zela an cholna thlang loka chuan mun zol zaw vak lo alo om renga chuta mi papani chuan an mei cheron kai chu ta khan in phelro salmai main ka thui nial vei chu le kan du to kan nga huna ilu kalang mi nial tur sal kama molove kei korpui pasal tha ngun linga hian atilu lungan riat chuan zona le ji ka chu an saphat mai thalngul chu ban ngalin
an milulak chem an ban ngal chat boka tuma an tong lo an thanga thom chu an ngai thla thapa zika te po engma in hril ran ngai lo ta chu an liam zui ngala mei chia chu in suit faya min ngai dam ram ro ka fanu kha ka tel lo chuan adam zo lowang aron ti tham chala mi pa o chuan mai chuan sal mai min nial le ti pa a chunu puan phi thak atum chi chu thal fang ron vung lar chuan atuma thul tir chiang ngai mai athin nu na thal fang ron tlumpol mai a en reng lai chuan a thian pa lu per no lawa mu chuan ron dak ramin ama atlangwal sanget tak lian lem lo tak lulak chema thisen la far fap chu enin makti mel takatong tuma ka a ang chu engma asoi a riat theilo aka tanga thisen ron chuang ngu chuan atonga kham chiang hle zona chuan raldan pasal tha te kan ninga ye ti pa chuan a mai si deuh tho chuan azumel ku maya chuta loading chuakin a chem chu a vaile zoka chu poi palu chu atla rang nol mai zika chuan a thal thain atuma fu ti a riat khan an me che khoi tum lam chu apan ngala poi pain a thian pa thohok ri ria alama bi nai tur kha zona chem vain alu aron thongal kha ni a zikan an khonu khur zoi chu adara ku pa chuan lauto su zika kan ni e in vairon ruai hole tur chewin kan lalpa hovin kan lo thok chu kan hi ati ngal soka an biruk nalama chuan an ruai chho ngala dang lian chuan tlangwal pakhan nen ral kan lo venga nga kan lalpa le ji ka po kan tlaya nge khung kan tha tak te khuan ngai ven tu an ron nei wat chuan kan tla ka fulo hlau da nge aron ti chara chuta an khonu churon tong chuakin ku tan manga a meya pa in zu le sa ne nan chaya ani thumna le atriak na ani ome voin hi an soi mangin aron ti khur laka zika le danglian chu in mel ngalin danglian chuan lalpa inoi chil ngal mayang u an harfim main aron ti fia faka ani done ti pa a din hluai pa chuan tlangwal pakhatin pikhumi hi lo om puise abak jong chu kan om na tur theu ipanang u zika te che thun kan nga kanga khochung en pupin mei han nun le se che tarual mai ti le kal chu arul ngala tlangwal ho chuan an zui ngal dia kholu don dai nai in bula chuan an in sem dar ta sanga zika le akoi te chuan an han ngak wanga muam da ni don an nga nu chuan mei chu an nuna an mei cher chu an dep kai zunga mun phia bok tia leka an mei cher tel sa chu an lek farmai zika chuan tel ruk theu tal ken tu mang o alian lem lo boka akhua aliana mun nga kan in thenanga kan mei cher kan thup dewanga kan chakmual zol de ulaya in bulvela khian kan in nga khom don nia in kha ain man kai thei tur dewin kan vom don nia min lo veng reng bok dona ma se kan hal masak ten ina ka nge an ron ti ma nge ya kan ti tur kan hlen anga yang khara heta tang hian ron tran la ke in kholulam kalo tu mange abak jong chuan ka soyang khan o ti pa chuan aduk chhota per maya lalmual thlen ma dewa tang chuan mei cher chu avom kai ta zung maya akoi tenen an in nga na tur lama chuan aliam zui nga la ina ka nge ti thom chu kiltina ari chu maya ralan na ye ti nen khochung chu ari no maya nutling mang ang aule nau pang trapri in aron sun zom zata mipa mani riam ne na tlan chuak lek chu an thal ngal thui zel mai nen an che buai ve hle mai an pasal thathen khatero an pasal that na lo lang chuakin bangthlang lam sat ku in an zuang chuak hloma an pasal tha lian che wa chu birupa zelin lalmual lama pan zela thingkhon phe na biru pa chuan lian che wa kaninga ye in bangthlang khasat ku ula ramlam aliam ro tlangwal te khan lalmual lampanin kanung ron zui ro se tia aw lau chuan kiltin chu amel kual vereng boka
alampan chuan a auri hria tlangwal then khat po an lo thleng ve mek boka an mel ma ten an hup hne zia le ral rel thiam takina ho ti chu a rengal maya a hoi kual chuan mun tin maya an khomi liam pui tur le ruang le drem rum chu a laia tina hle maya tu khuang e monite rep le tia phun nuwa chung chuan ading luaya mi pa takamin ma chon ngamin om vem keilian chewa korpui pasal tha kaninga ye tunga ka ma lo ding don le ti le lalmuala din chu arwala lal in huptu valu pa chuan kap su pasal tha huai sen ti apial ral ka ya phuwe ti in anaw te lian chewa lam hoya thal thla tum ta chu arila lalpa le akoi te pon an lo mu ve renga tlangwal somvel aron zui tu tenen chuan lalmuala chuan an ding thapa lian chewa chu ein ro saku ku greng maya an lal in atanga lal chung kwa nung khira an ron ting mit chuak an muzui zat mai zong athin rim chuan lusei ui chau ho bok mo engwanga kan kun mang min ron hup ngot nge mo in ni le tu khuwa nge mo in ni le ngam le ngam chui han in sat zo kila aru ka in sai lo hian aron ti cher chuaya lalin marloi lama tang chuan tlangwal sain phutok tak mai hian mani in ring tok tak chuan amilulak chem chu aron lek chuak zawa chuta mei chenau ve ang mai la ni cha chuan iwa au tre ring vemo ke hero zika raldan khotui alliak kani e kan zan mut tuilai minron hupa kan chung te sala in kai te lam tura kan lal sai lo thanga ho lo thok kan ni e kan unau te herzol nen ati zom zata ingam ngam ka ngame ilu ka la anga ikhomi labang zong zong hi sala ka kayanga nula le nula tuai deu ho zong hi andu emodu lo emo meya kasem kualang pial rala tangin lo thlir ve ang chu a hanti zet zong a be sei ang in thinrim khom lovina siam ti a chiangang mai kol nam vai zok zokalian chewan aron bo chu ril rufim takin zi ka chuan alo dang pernal nala thingthin ngai dam midilla kanunang che anti zet zong lian chewa chuan mumal nei manglova akol chem aron vai chu alo bum lo le alo khak per zawa anila zule sachena nithum ngot nuam tola hun mang anni nen atha chu azoi tran titi mai renga zi ka chuan zo fel vata tha ti in abo pheveta atha ala thoboka lian chewa chu alo in dang ram hi ani bera zona chuan pasal tha zo fel mai te ti tur kan langa e aron ti ta ka chuan chai chau nep na hun ani lo ti hria in zi ka chuan bo pheizok pa a chip thlang na alo dang tleu chu rang zeta a chem chu lian chewa ngong zo na a vai zok chuan atuma thel lo ti hriat takin ari chok mai korpuilal pa mang lian tre that chuan a pasal thada ingul atlu ti avanti ching siem zi ka chuan lian chewa lu malama oi nop chu rang taka chem vai le zokin mel ma palu bung khai thi tlu chung chuan aron ding chuaka an lal pa lam chu hoi chovin i pasal tha te lu kala vek don ti pa chuan avom nan ala mangzuya lalnu le afanu chu an tre ring hle mai chuta tlangwal la ding khom ve trai ho lam chu hoin tungai lo chuak le don ati zo chi chu poi tlangwal pathum chu an ron dok rual ngal thot maya zi ka be sei mi alo thilani tlat an ron thlen ma chuan tlan dok zokin an in rin lok lo dan thewa che an ni boka an che chu dana an in bar khai ve ani berre zi ka chu asir berami sa tum ni om taka alu chung lama achem lek uain asir lama in per phei pa chuan a thing thi niam zawa poi pakhat ngal chu a hloi thot maya anati arak chu lai chuan silai ron puak zotin poila dam ho chu leichara chuan du lo pai ang main an thal ri thlor maya khatia poi pathumin an ron bo thut khan tu man kam ngam bi khek lo le thian te in ral pal a hlau om boxi silai tin ko reng chuan an entarenga ma se athil hriat chu ti angai ti zi ka chuan a reng mai
lalpa chu thelei ramang hian aron rama a ram ria riat khan amaron bo tu te an ka theina an hun tha zonangai ti a rengal maya a thing thit rual chi khan zona silai pu ngalin midang silai chuan aron zui ngal zat khani renga chutia silai ri RFL chi ti chuan zi ka ban bul hloi thot chuan lalin sir mar lama tanga feiron in kho dok zok chuan avun pui chat thot chuan aron pirtlang roi maya zona chuat hin rim apuak lo chau chuani e abul loka poi thito thalle a thal fang bom chula in zika kho tu chu thalngul bial popakua in thal fangarik pheifua rual chuan chu pa chu a ek thota athin nun zona thal fang lut ngur mai dom chung chuan asir tluk thum dupa dangliana chuan kanom na bul in hnuai vel le komkar khai bi non vekang ule valu pa le a koi tele zika koi te khan mualkil in howa anro thale thilhlu hanjong khom ula kan khomi te kha lalin mar lama ding khomila zona ta thian dun lo in buat sai se kan khomi valai de ho tele zona koi te in kop khan faisa le bel hanjong ula chome kalo jong ve thungang ati zo chi chuan chengrang au durin lal se huanga se chal chu a chalangen mulu na awang chuan ading sai ngara ato pa chuan atlu tarua maya tlangwal te chuan bor ngal lain lalmual sir chim loi lama chuan har mei nun na tur chu an buat sai ta zunga an ni lampo an hanin en chianga mi panga lai mai nun na an lo chan vereng maya liam neu omma se liam pui tuara ro an om lo thunga korpui khua chu an lo hausa in thile dar te an lo nga aviu maya tlangwal pathum phurla yani dar bule dar khuang te nen chuan tam takhi ani silai la fungriat te mewan man sak boka kol nam le milulak chemte feile pho te chu an khom re rui mai ani lalle valu pa le an pasal tha te chuan an om dan tur te an soi khoma tlangwal chak vak deuh pani lamkal tira an om dan te lova thlen tur le kholam an ron pan ve mek ti hril tura tiran rela an khomi ten an lo nga na an thlen le tu ka kaltir ni ro se ti chu an thutluk na ani an ni ero tuk chuan an bar zo huna muang maraliam tumin anin sing sapa deuh boka chun chofa khun dona anin peifel ve ta rama tlangwal ho chuan che sanga an kil kim ta tia chuan an lalpa chuan tlangwal le pawalai rual fatu ho hna chuan khotual mi tarle nu nau ho chu hui khoma cho chu siam sak ve ngal turin a hrila an lalngil nei zia le ril ru that zia korpui kho hoin an mu chuan makan ti hle rengani lui khata chuan zi ka te thian dun le dar pui te nu fa le an khomi an chan chu tak te chuan kil hovin dar pui nu chuan zan lama zi ka te thian dunin an ron chan chu dan te a hlau thon zia le a thing ei don to a in nga ya an ron chan chu dan te a soi siam lai chuan zi ka te thian dun chu an lo sen trana an valu pa fatu ho pui chuan sako chung chu aron chung vum le nok maya puar el ewa an ei nu chuan lalpa sailo thanga chu thinglian lalbula chuan vading peu alin mit mengnel omlo zeta han meng tur khain in run le in do hian hara tha a chualo zia I riat karing in khuwa chu kan halram vek lo mayange ama ero chu ron erlet le a in do in lakham lo ani chuan ke ni pon kan cheng rang te kan lo tuai num rengang ti le mi puilam hoi chu arul ngala a o han thian kharin ole tu ma sala kan kai lo wang cheu thisen aluang tam tok to boke ama ero chu ka zuye ka chui zuye te in ron tiange chu tianga in ron ti ani chuan in khuwa hi halmam vek tur le chimi thak tur cheuin kan lo let leang khuwa wang ramri khamsa kan neya chu kan ramri pelo chuan tu tan ve po kan rama zau to ke kan ramri a hniak in ron nu chi avai ro chuan ka soyang khan kan cheng rang te kan lo tuai hriam ve reng don ania chang fakati pa chuan kot chu alam pan chu arwal ngala nu naw le salakai an chan chu te chuan zuin liam zon in an dota
Anung lama atlang val ral tuk dol tu ten nung ron dolin muang chang chuan anin zui chuak ta thliai ya ram ngo chin an lu chia chu an lalpa chuan thei to pa chaka kalitu mang o kan faisa kha a thei angin semrualila ridlu tuk bik om lo khan thei to pa chakin kal isiam te angu valu pa khan ma han ruai se ti pa chuan nung lama ji ka te ho chu aron pan phei ve nga la chun zom le zel tur